Ya pemirsa, tiang base transceiver station atau BTS roboh dan menutup badan jalan raya di Mangga Besar Raya, Jakarta Pusat. Saat roboh, tiang BTS nyaris menimpa kendaraan yang tengah melintas. Beginilah kondisi tiang BTS atau Base Transceiver Station yang roboh akibat terpaan angin kencang. Tiang dengan tinggi sekitar 20 meter ini jatuh melintang menutup jalan Mangga Besar Raya di Sawah Besar, Jakarta Pusat. Saat tumbang, tiang BTS nyaris menimpa kendaraan yang tengah melintas di jalan ini. Karena angin sih bang, rubuhnya. Alhamdulillah sih nggak ada korban. Ada sempat mobil tuh udah ada di sini, ngerem jadinya gitu. Itu pas angin kencang atau gimana bang? Angin kencang sih. Robohnya tiang BTS yang dalam posisi melintang menyebabkan jalan ini lumpuh total, tidak bisa dilalui kendaraan baik roda 4 maupun roda 2. Kondisi ini terjadi cukup lama karena evakuasi tiang BTS baru bisa dilakukan setelah alat berat didatangkan ke lokasi kejadian. Dari Jakarta, Yoga Kuspratomo, TV One mengabarkan.